အမှန်ရှိခင် စိတ်ကောင်းဝိညာဉ်ကုန်သော သူတော်စင်သူတော်ကောင်းအပေါင်းတို့ တတွေအတွက် ကိုယ်၏ကျန်းမာခြင်း စိတ်၏ချမ်းသာခြင်းတို့နှင့် ပြည့်စုံကြပြီးလျှင်၊ စည်းစိမ်ဥစ္စာရတနာများ တည်အလတ်တိုးတက်ကြပါစေခြင်းအကျိုးငှာ ဤသံသမှုအာရုံပြုလို့ မေတ္တာကရုဏာ ရှေးထားကားဖြင့် ဒီဝဓမ္ပတိဂါထာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ Divā dappati ādiso rattimābhāti candimā, sannaddho khattiyo dappati jhāyī dappati brāhmaṇo. Atha sabbamahorattiṃ buddho dappati tejasā. Tādisaṃ tejasampannaṃ buddhaṃ vandāmi ādaraṃ. Namakārānubhāvena sabbe pūrentu saṅkappā. Divā dappati ādiso rattimābhāti candimā, sannaddho khattiyo dappati jhāyī dappati brāhmaṇo. Atha sabbamahorattiṃ buddho dappati tejasā. Tādisaṃ tejasampannaṃ buddhaṃ vandāmi ādaraṃ. Namakārānubhāvena sabbe pūrentu saṅkappā. ဒေဝဓမ္ပတိဂါထာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပြီးသည့်နောက်မှာ မိမိတို့၏ကောင်းကျိုးလိုလားရာ စိတ်အကြံအစည်များ အောင်မြင်စေနိုင်သော အကြံအောင်မန္တန်တော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ Atulārājabuddhaṃ Cintāmaṇimahāmantaṃ, dasādisāmahāseyyhaṃ sabbakiccaṃ siddhi svāhā. Atulārājabuddhaṃ Cintāmaṇimahāmantaṃ, dasādisāmahāseyyhaṃ sabbakiccaṃ siddhi svāhā. Atulārājabuddhaṃ Cintāmaṇimahāmantaṃ, dasādisāmahāseyyhaṃ sabbakiccaṃ siddhi svāhā. အကြံတိုင်းအောင်ဂါထာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပြီးသည့်နောက်မှာ လက်ရှိပင် ဇေယျာကောင်းသည့်ဂါထာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ Bhagavā issati siddhiyā issitaṃ mahālābhaṃ, dhetu me jayamaṅgalaṃ. Bhagavā issati siddhiyā issitaṃ mahālābhaṃ, dhetu me jayamaṅgalaṃ. Bhagavā issati siddhiyā issitaṃ mahālābhaṃ, dhetu me jayamaṅgalaṃ. Bhagavā issati siddhiyā siddhi issitaṃ mahālābhaṃ, dhetu me jayamaṅgalaṃ. Divā dappati ādiso rattimābhāti candimā, sannaddho khattiyo dappati jhāyī dappati brāhmaṇo. Atha sabbamahorattiṃ buddho dappati tejasā. Tādisaṃ tejasampannaṃ buddhaṃ vandāmi ādaraṃ. Namakārānubhāvena sabbe pūrentu saṅkappā. Divā dappati ādiso rattimābhāti candimā, sannaddho khattiyo dappati jhāyī dappati brāhmaṇo. Atha sabbamahorattiṃ buddho dappati tejasā. Tādisaṃ tejasampannaṃ buddhaṃ vandāmi ādaraṃ. Namakārānubhāvena sabbe pūrentu saṅkappā. ဒေဝဓမ္ပတိဂါထာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပြီးသည့်နောက်မှာ မိမိတို့၏ကောင်းကျိုးလိုလားရာစိတ်အကြံအစည်များ အောင်မြင်စေနိုင်သော အကြောင်းမန္တတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ Atularājabuddaṃ Cintapūṇimāmantaṃ, tathāditamahāseyyaṃ sabbakiccaṃ tiṭṭhitvāhaṃ. Atularājabuddaṃ Cintapūṇimāmantaṃ, tathāditamahāseyyaṃ sabbakiccaṃ tiṭṭhitvāhaṃ. Atularājabuddaṃ Cintapūṇimāmantaṃ, tathāditamahāseyyaṃ sabbakiccaṃ tiṭṭhitvāhaṃ. အကြံတိုင်အောင် ဂါထာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပြီးသည့်နောက်မှာ လတ်ရွှင်စေအောင်ကောင်းသည့် ဂါထာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ Bhagavā icchandi diṭṭhiyā icchitaṃ mahālābhaṃ, dhetu me jayamaṅgalaṃ. Bhagavā icchandi diṭṭhiyā icchitaṃ mahālābhaṃ, dhetu me jayamaṅgalaṃ. Bhagavā icchandi diṭṭhiyā icchitaṃ mahālābhaṃ, dhetu me jayamaṅgalaṃ. Bhagavā icchandi diṭṭhiyā diṭṭhi icchitaṃ mahālābhaṃ, dhetu me jayamaṅgalaṃ. Divā ca parihāriso rattimābhāti candimā, sannaddho khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo, atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Tādisaṃ tejasampannaṃ buddhaṃ vandāmi ādaraṃ. Namakārānubhāvena sabbe pūrentu saṅkappā. Divā ca parihāriso rattimābhāti candimā, sannaddho khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo, atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Tādisaṃ tejasampannaṃ buddhaṃ vandāmi ādaraṃ. Namakārānubhāvena sabbe pūrentu saṅkappā. Divā ca parihāriso ဂါထာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပြီးသည့်နောက်မှာ မိမိတို့၏ကောင်းကျိုးလိုလားရာစိတ်အကြံအစည်များ အောင်မြင်စေနိုင်သော အကြောင်းမန္တတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ Atularājabuddaṃ Cintapūṇimāmantaṃ, tathāditamahāseyyaṃ sabbakiccaṃ tiṭṭhitvāhaṃ. Atularājabuddaṃ Cintapūṇimāmantaṃ, tathāditamahāseyyaṃ sabbakiccaṃ tiṭṭhitvāhaṃ. Atularājabuddaṃ Cintapūṇimāmantaṃ, tathāditamahāseyyaṃ sabbakiccaṃ tiṭṭhitvāhaṃ. အကြံတိုင်အောင် ဂါထာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပြီးသည့်နောက်မှာ လတ်ရွှင်စေအောင်ကောင်းသည့် ဂါထာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ Bhagavā icchandi diṭṭhiyā icchitaṃ mahālābhaṃ, dhetu me jayamaṅgalaṃ. Bhagavā icchandi diṭṭhiyā icchitaṃ mahālābhaṃ, dhetu me jayamaṅgalaṃ. Bhagavā icchandi diṭṭhiyā icchitaṃ mahālābhaṃ, dhetu me jayamaṅgalaṃ. Bhagavā icchandi diṭṭhiyā diṭṭhi icchitaṃ mahālābhaṃ, Hotu me jayamaṅgalaṃ. Divā tapatiyā tisso rattimābhāti candimā, sannaddho khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo, atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Tādisaṃ tejasampannaṃ buddhaṃ vandāmi ādaraṃ. Namakārānubhāvena sabbe pūrentu saṅkappā. Divā tapatiyā tisso rattimābhāti candimā, sannaddho khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo, atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Tādisaṃ tejasampannaṃ buddhaṃ vandāmi ādaraṃ. Namakārānubhāvena sabbe pūrentu saṅkappā. Divā tapatiဂါထာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပြီးသည့်နောက်မှာ မိမိတို့၏ကောင်းကျိုးလိုလားရာစိတ်အကြံအစည်များ အောင်မြင်စေနိုင်သော အကြံအောင်မန္တတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ Atulārājabuddhaṃ Seṭṭhamunimahamantaṃ, dasādisāmahāseyyaṃ sabbakiccaṃ siddhi svāhā. Atulārājabuddhaṃ Seṭṭhamunimahamantaṃ, dasādisāmahāseyyaṃ sabbakiccaṃ siddhi svāhā. Atulārājabuddhaṃ Seṭṭhamunimahamantaṃ, dasādisāmahāseyyaṃ sabbakiccaṃ siddhi svāhā. အကြံတိုင်းအောင်ဂါထာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပြီးသည့်နောက်မှာ လတ်ရွှင်စေအောင်ကောင်းသည့်ဂါထာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ Bhagavā icchandi siddhiyā icchitaṃ mahālābhaṃ, dhetu me jayamaṅgalaṃ. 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 Divā tapatiyā tisso rattimābhāti candimā, sannaddho khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo, atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Tādisaṃ tejasampannaṃ buddhaṃ vandāmi ādaraṃ. Namakārānubhāvena sabbe pūrentu saṅkappā. Divā tapatiyā tisso rattimābhāti candimā, sannaddho khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo, atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Tādisaṃ tejasampannaṃ buddhaṃ vandāmi ādaraṃ. Namakārānubhāvena sabbe pūrentu saṅkappā. Divā tapati ဂါထာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပြီးသည့်နောက်မှာ မိမိတို့၏ကောင်းကျိုးလိုလားရာစိတ်အကြံအစည်များ အောင်မြင်စေနိုင်သော အကြံအောင်မန္တတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ Atulārājabuddhaṃ Seṭṭhamunimahāmantaṃ, dasādisāmahāseyyaṃ sabbakiccaṃ siddhi svāhā. Atulārājabuddhaṃ Seṭṭhamunimahāmantaṃ, Tathādittā mahāseyyaṃ sabbakiccaṃ tiṭṭhitvā. Atulaṃ mahārājabhūtaṃ cintāmunimahāmantaṃ. Tathādittā mahāseyyaṃ sabbakiccaṃ tiṭṭhitvā. အကြမ်းတမ်း ဩဃာတတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပြီးသည့်နောက်မှာ လတ်ရွှင်ဇေယောင်ကောင်းသည့် ဂါထာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ Bhagavā issati diṭṭhiyā issitaṃ mahālābhaṃ. Dhetu me jayamaṅgalaṃ. Bhagavā issati diṭṭhiyā issitaṃ mahālābhaṃ. Dhetu me jayamaṅgalaṃ. Bhagavā issati diṭṭhiyā issitaṃ mahālābhaṃ. Dhetu me jayamaṅgalaṃ. Bhagavā issati diṭṭhiyā diṭṭhi issitaṃ mahālābhaṃ. Dhetu me jayamaṅgalaṃ. Divā tapati ādicco, rattimābhāti candimā. Sannaddho khattiyo tapati, jhāyī tapati brāhmaṇo. Atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Tādisaṃ tejasampannaṃ buddhaṃ vandāmi ādaraṃ. Namakārānubhāvena sabbe pūrentu saṅkappā. Divā tapati ādicco, rattimābhāti candimā. Sannaddho khattiyo tapati, jhāyī tapati brāhmaṇo. Atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Tādisaṃ tejasampannaṃ buddhaṃ vandāmi ādaraṃ. Namakārānubhāvena sabbe pūrentu saṅkappā. Divā tapati ဂါထာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပြီးသည့်နောက်မှာ မိမိတို့၏ကောင်းကျိုးလိုလားရာစိတ်အကြံအစည်များ အောင်မြင်စေနိုင်သော အကြောင်းမန္တန်တော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ Atulaṭṭhāsabhūtaṃ cintāmunimahāmantaṃ, tathādittā mahāseyyaṃ sabbakiccaṃ tiṭṭhitvā. Atulaṭṭhāsabhūtaṃ cintāmunimahāmantaṃ, tathādittā mahāseyyaṃ sabbakiccaṃ tiṭṭhitvā. Atulaṃ mahārājabhūtaṃ cintāmunimahāmantaṃ, tathādittā mahāseyyaṃ sabbakiccaṃ tiṭṭhitvā. အကြမ်းတမ်း ဩဃာတတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပြီးသည့်နောက်မှာ လတ်ရွှင်ဇေယောင်ကောင်းသည့် ဂါထာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ Bhagavā issati diṭṭhiyā issitaṃ mahālābhaṃ. Dhetu me jayamaṅgalaṃ. Bhagavā issati diṭṭhiyā issitaṃ mahālābhaṃ. Dhetu me jayamaṅgalaṃ. Bhagavā issati diṭṭhiyā issitaṃ mahālābhaṃ. Dhetu me jayamaṅgalaṃ. Bhagavā issati diṭṭhiyā diṭṭhi issitaṃ mahālābhaṃ. Dhetu me jayamaṅgalaṃ. Divā tapati ādicco, rattimābhāti candimā. Sannaddho khattiyo tapati, jhāyī tapati brāhmaṇo. Atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Tādisaṃ tejasampannaṃ buddhaṃ vandāmi ādaraṃ. Namakārānubhāvena sabbe pūrentu saṅkappā. Divā tapati ādicco, rattimābhāti candimā. Sannaddho khattiyo tapati, jhāyī tapati brāhmaṇo. Atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Sarittaṃ tejasampannaṃ buddhaṃ vandāmi ādaraṃ. Namakārānubhāvena sabbe pūrentu saṅkappā. Divā tapati ဂါထာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပြီးသည့်နောက်မှာ မိမိတို့၏ကောင်းကျိုးလိုလားရာစိတ်အကြံအစည်များ အောင်မြင်စေနိုင်သော အကြောင်းမန္တတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ Atulaṭāsabuddhaṃ Cintāmunimahāmantaṃ, dasādisāmahāseyyaṃ sabbakiccaṃ siddhitvāhaṃ. Atulaṭāsabuddhaṃ Cintāmunimahāmantaṃ, dasādisāmahāseyyaṃ sabbakiccaṃ siddhitvāhaṃ. Atulaṭāsabuddhaṃ Cintāmunimahāmantaṃ, dasādisāmahāseyyaṃ sabbakiccaṃ siddhitvāhaṃ. အကြံတိုင်အောင် ဂါထာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပြီးသည့်နောက်မှာ လက်ရွှင်စေအောင်ကောင်းသည့် ဂါထာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ Bhagavā icchandi siddhiyā icchitaṃ mahālābhaṃ, detu me jayamaṅgalaṃ. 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 Divā tapati ādicco, rattimābhāti candimā. Sannaddho khattiyo tapati, jhāyī tapati brāhmaṇo. Atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Sarittaṃ tejasampannaṃ buddhaṃ vandāmi ādaraṃ. Namakārānubhāvena sabbe pūrentu saṅkappā. Divā tapati ādicco, rattimābhāti candimā. Sannaddho khattiyo tapati, jhāyī tapati brāhmaṇo. Atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Sarittaṃ tejasampannaṃ buddhaṃ vandāmi ādaraṃ. Namakārānubhāvena sabbe pūrentu saṅkappā. Divā tapati ဂါထာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပြီးသည့်နောက်မှာ မိမိတို့၏ကောင်းကျိုးလိုလားရာစိတ်အကြံအစည်များ အောင်မြင်စေနိုင်သော အကြောင်းမန္တတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ Atulaṭāsabuddhaṃ Cintāmunimahāmantaṃ, dasādisāmahāseyyaṃ sabbakiccaṃ siddhitvāhaṃ. Atulaṭāsabuddhaṃ Cintāmunimahāmantaṃ, dasādisāmahāseyyaṃ sabbakiccaṃ siddhitvāhaṃ. Atulaṭāsabuddhaṃ Cintāmunimahāmantaṃ, dasādisāmahāseyyaṃ sabbakiccaṃ siddhitvāhaṃ. အကြံတိုင်အောင် ဂါထာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပြီးသည့်နောက်မှာ လက်ရွှင်စေအောင်ကောင်းသည့် ဂါထာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ Bhagavā issati diṭṭhiyā issitaṃ mahālābhaṃ. Hetu me jayamaṅgalaṃ. Bhagavā issati diṭṭhiyā issitaṃ mahālābhaṃ. Hetu me jayamaṅgalaṃ. Bhagavā issati diṭṭhiyā issitaṃ mahālābhaṃ. Hetu me jayamaṅgalaṃ. Bhagavā issati diṭṭhiyā diṭṭhi issitaṃ mahālābhaṃ. Hetu me jayamaṅgalaṃ. Divā dampatihāriso rattimābhāti candimā. Sannaddho khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo. Atha sabbamahoratte buddho tapati tejasā. Tādisaṃ tejasampannaṃ buddhaṃ vandāmi ādaraṃ. Namakārānubhāvena sabbe pūrentu saṅkappā. Divā dampatihāriso rattimābhāti candimā. Sannaddho khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo. Atha sabbamahoratte buddho tapati tejasā. Tādisaṃ tejasampannaṃ buddhaṃ vandāmi ādaraṃ. Namakārānubhāvena sabbe pūrentu saṅkappā. Divā dampati ကာလတို့ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပြီးသည့်နောက်မှာ မိမိတို့၏ကောင်းကျိုးလိုလားရာစိတ်အကြံအစည်များ အောင်မြင်စေနိုင်သော အကြောင်းမန္တရာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ Atulārājabuddhaṃ Cintāmunimahāmantaṃ, dasādisāmahāseyyhaṃ sabbakiccaṃ siddhi svāhā. Atulārājabuddhaṃ Cintāmunimahāmantaṃ, dasādisāmahāseyyhaṃ sabbakiccaṃ siddhi svāhā. Atulārājabuddhaṃ Cintāmunimahāmantaṃ, dasādisāmahāseyyhaṃ sabbakiccaṃ siddhi svāhā. အကြံတိုင်အောင် ဂါထာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပြီးသည့်နောက်မှာ လက်ရွှင်စေအောင်ကောင်းသည့် ဂါထာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ Bhagavā issati diṭṭhiyā issitaṃ mahālābhaṃ. Hetu me jayamaṅgalaṃ. Bhagavā issati diṭṭhiyā issitaṃ mahālābhaṃ. Hetu me jayamaṅgalaṃ. Bhagavā issati diṭṭhiyā issitaṃ mahālābhaṃ. Hetu me jayamaṅgalaṃ. Bhagavā issati diṭṭhiyā diṭṭhi issitaṃ mahālābhaṃ. Hetu me jayamaṅgalaṃ. Divā dampatihāriso rattimābhāti candimā. Sannaddho khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo. Atha sabbamahoratte buddho tapati tejasā. Tādisaṃ tejasampannaṃ buddhaṃ vandāmi ādaraṃ. Namakārānubhāvena sabbe pūrentu saṅkappā. Divā dampatihāriso rattimābhāti candimā. Sannaddho khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo. Atha sabbamahoratte buddho tapati tejasā. Tādisaṃ tejasampannaṃ buddhaṃ vandāmi ādaraṃ. Namakārānubhāvena sabbe pūrentu saṅkappā. ဤဝဓမ္မရိက္ခာရတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပြီးသည့်နောက်မှာ မိမိတို့၏ကောင်းကျိုးလိုလားရာစိတ်အကြံအစည်များ အောင်မြင်စေနိုင်သော အကြံအောင်မန္တန်တော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ Atulārājabuddhaṃ Sentāmunimahamāmantaṃ, dasadhidhamahāseyyaṃ sabbakiccaṃ tiṭṭhitvāhaṃ. Atulārājabuddhaṃ Sentāmunimahamāmantaṃ, dasadhidhamahāseyyaṃ sabbakiccaṃ tiṭṭhitvāhaṃ. Atulārājabuddhaṃ Sentāmunimahamāmantaṃ, dasadhidhamahāseyyaṃ sabbakiccaṃ tiṭṭhitvāhaṃ. အကြံတိုင်းအောင်ဂါထာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပြီးသည့်နောက်မှာ လက်ရွှင်စေအောင်ကောင်းသည့်ဂါထာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ Bhagavā issati diṭṭhiyā issitaṃ mahālābhaṃ, dhetu me jayamaṅgalaṃ. Bhagavā issati diṭṭhiyā issitaṃ mahālābhaṃ, dhetu me jayamaṅgalaṃ. Bhagavā issati diṭṭhiyā issitaṃ mahālābhaṃ, dhetu me jayamaṅgalaṃ. Bhagavā issati diṭṭhiyā diṭṭhi issitaṃ mahālābhaṃ, dhetu me jayamaṅgalaṃ. Dīvāṭṭhaparihāresu rattimābhāti-candimā, sannaddho khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo, atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Tādisaṃ tejasampannaṃ buddhaṃ vandāmi ādaraṃ. Namakārānubhāvena sabbe pūrentu saṅkappā. Dīvāṭṭhaparihāresu rattimābhāti-candimā, sannaddho khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo, atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Tādisaṃ tejasampannaṃ buddhaṃ vandāmi ādaraṃ. Namakārānubhāvena sabbe pūrentu saṅkappā. ဒေဝဓမ္မရိက္ခာရတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပြီးသည့်နောက်မှာ မိမိတို့၏ကောင်းကျိုးလိုလားရာစိတ်အကြံအစည်များ အောင်မြင်စေနိုင်သော အကြံအောင်မန္တန်တော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ Atulārājabuddhaṃ Sentāmunimahāmantaṃ, dasadhidhamahāseyyaṃ sabbakiccaṃ tiṭṭhitvāhaṃ. Atulārājabuddhaṃ Sentāmunimahāmantaṃ, dasadhidhamahāseyyaṃ sabbakiccaṃ tiṭṭhitvāhaṃ. Atulārājabuddhaṃ Sentāmunimahāmantaṃ, dasadhidhamahāseyyaṃ sabbakiccaṃ tiṭṭhitvāhaṃ. အကြံတိုင်းအောင်ဂါထာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပြီးသည့်နောက်မှာ လက်ရွှင်စေအောင်ကောင်းသည့်ဂါထာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ Bhagavā issati diṭṭhiyā issitaṃ mahālābhaṃ, dhetu me jayamaṅgalaṃ. Bhagavā issati diṭṭhiyā issitaṃ mahālābhaṃ, dhetu me jayamaṅgalaṃ. Bhagavā issati diṭṭhiyā issitaṃ mahālābhaṃ, dhetu me jayamaṅgalaṃ. Bhagavā icchanti diṭṭhiyā diṭṭhiṃ issitaṃ mahālābhaṃ. Jetu me jayamaṅgalaṃ.